Embaixadór Timor-Leste ba Reinu Unidu, João Paulo da Costa Rangel, halo sorumutu ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, hodi ko'alia kona-ba timoroan sira ne'ebé buka moris iha nasaun refere. Embaixadór Timor-Leste ba Reinu Unidu, João Paulo da Costa, hala'o sorumutu ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, hodi ko'alia kona-ba timoroan ne'ebé buka moris iha nasaun refere. Tersa-feira semana ne'e, Embaixadór Timor-Leste Reinu Unidu, João Paulo da Costa, hala'o sorumutu ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak iha Palásiu Governu Dili. Embaixadór Paulo da Costa hateten ba timoroan sira ne'ebé hala'o servisu iha Reinu Unidu, konsidera hanesan uma rasik no Reinu Unidu ajuda ona sidadaun timoroan sira durante ne'e. Nune'e, xefe governu mós hato'o mensajen liuhusi embaixadór ne'e atu kontinua servisu hamutuk ho entidade no governamentál hotu, hodi mellora prestasaun servisu Estadu nian ba sidadaun sira ne'ebé servisu iha Reinu Unidu. Hanesan embaixadór Timor-Leste nian ba iha Reinu Unidu, ohin mai halo enkontru de kortezia ho señór Primeiru-Ministru, hodi mai agradese ba konfiansa ne'ebé ke señór Primeiru-Ministru em nome pesoál i governu fó ba ha'u, hamutuk ho señór Prezidente da Repúblika, i ha'u mai agradese jestu polítiku ida-ne'e, i no mós mai rona orientasoens ruma ne'ebé ke señór Primeiru-Ministru fó ba ha'u. Atu bele halo tuir, atu bele ezekuta bainhira iha ona Reinu Unidu. Orientasaun prinsipál señór Primeiru-Ministru nian, hanesan ita hotu hatene, neste momentu ita iha maun-alin inan-feton lubuk ida ne'ebé maka bolu Reinu Unidu hanesan sira-nia uma. Hanesan fatin ne'ebé sira hela ba, fatin ne'ebé sira hala'o sira-nia knaar hodi moris. I buat ne'ebé ke ita-nia maun-alin inan-feton sira halo iha Reinu Unidu, ajuda tebes ita-nia nasaun, ita-nia povu. Tanba ne'e, señór Primeiru-Ministru fó de'it mensajen atu servisu hamutuk ho entidades governamentál hotu-hotu, atu oinsá bele mellora prestasaun de servisu Estadu nian ba iha ita-nia maun-alin inan-feton sira, ita-nia kompatriota sira, ita-nia sidadaun sira ne'ebé mak ohin loron hela iha Reinu Unidu. Aleinde ne'e, hanesan Embaixadór Timor-Leste Reinu Unidu, nia sei fó apoiu másimu ba timoroan sira ne'ebé hala'o servisu iha Reinu Unidu daudaun ne'e. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.